Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis anochi na un di tur ku ta sigui nos awe nochi tambe den nos edishon di awe djamars 25 di òktober 2022. Mas ku klaru nos ta kontentu di tin bo sintonia i mi por informá bo ku awe tambe nos tin diferente notisia pa kompartí ku abo. Entre otro, polis ku a hasi sinku detenshon, entre nan asta menor di edat den e kaso di Haitiweg. Minister Pisas ta relatá riba detenshon di yunan di Kòrsou, hulandes, na Venezuela. Tambe ta bai kuminsá deliberá pa habri frontera ku Venezuela. Dòkternan di kas ta menasá ku akshon. Kambio den pastornan di Iglesia Katóliko. Desaroyonan riba tereno turístiko i muchu mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e notisianan. Investigashon den e kaso di maltrato di destrukshon den Haitiweg a kontinuá i ayera polis a realisá sinku detenshon. Ta trata di e kaso di atake ku piedra i batata kaminda asta un señora hende grandi a resultá heridá. Kolega Tagiana Arroyo tin e detayenan. Mi tin ku bisa, en bèrdat, kontinuando ku un investigashon relashoná ku tiramentu di piedra riba un kas den Haitiweg, awe a hasi detenshon entre nuebor pa dos or di mardia di seis hòmber. Durante di esaki mi tin ku bisa ku pa un periodo di kasi tres luna kada bia mester a manda asistensia polisial na un kas na Haitiweg pa melde nan kaminda tin tiramentu di piedra. Awe e investigashon a yega asina leu ku riba òrdu di fiskal di Ministerio Públiko a hasi detenshon di seis hòmber. Tur ta nansé na Kòrsou. Ta trata di e hòmbernan Q, T, G, E, M, di dieseis aña di edat, J, J, A, M, di dieseis aña di edat, R, N, S, di diesocho aña di edat, L, A, A, L, M, di diesshete aña di edat, J, J, P, di 39 aña di edat i D, M, N, di 40 aña di edat. A presentá tur e seis sospechosonan aki dilanti fiskal ousiliar ku despues di husga nan detenshon a ordená ku nan mester keda pa interogashon. Despues di interogashon, fiskal ousiliar a ordená enkarselashon di e promé sinku sospechosonan pendiente mas investigashon. Despues di interogashon a laga e di seis sospechoso den libertat pendiente di e investigashon. Investigashon den e kaso aki ta sigui i nos tin ku bisa ku ta asina ku for di investigashon preliminar ku a hasi tin indikashon ku denunsiantenan mes tabata enbolbí den tiramentu di pies. Ok. Awor, señora Salina, loke mi ta tuma nota di dje tin tres menor di edat enbolbí den e kaso aki. Kiko ta bai pasa ku e tresnan ei awor aki? Bon, mi tin ku bisa te na e momentonan aki nan tin ku duna kuenta i rason pa e sospecho ku tin kontra nan ku ta destrukshon. Den e kaso aki, anto nos tin ku wak segun e investigashon ta kanando kiko lo bai pasa ku nan. Awor, mirando ku tòg e henter e kaso aki a trese un tenshon den den e, si mi por bisa eigenlijk e dos famianan of e dos bari, dos kayenan enbolbí. Tin un manera ku boso lo bai trata pa trese tòg un tiki pas despues di e situashon aki? Mi ta Sigur sigur nos tin esei, nos tin regisornan di bario ku lo tin ku bai ta enkargá ku e nazorg den e kaso aki pa purba nan yega na un pas. Anto mi tin ku bisa ku di un òf otro forma e manera ku ta komuniká tambe over di e kaso aki kaminda ta eksponé habitantenan di bario ta un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné pa esaki no trese mas problema ku loke tin kaba. Asosiashon di Dòkternan di Kas, CHV, a manda un karta hopi skèrpi pa Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, Dorothy Pietersz-Janga. Nan ta menasá ku akshonnan gradualmente. Nos kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Asosiashon di Dòkternan di Kas, CHV, den un karta ta pidi Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, Dorothy Pietersz-Janga, pa duna klaridat tokante su maneho pa yega na un huisartsenpost. Si Pietersz-Janga no ta tuma pasonan konkreto den e próksimo tres siman, Dòkternan di kas lo tuma paso konkreto. Asina presidente di CHV, dòkter Jerry Semper, ta skibi den un karta pa minister. E promé akshon di dòkternan ta stapsgewijs staken, ku ta nifiká ku dòkternan durante nan servisio di anochi i di wikènt lo kuminsá pone trabou abou. Den e karta pa minister nan ta bisa ku nan ta spera ku nan por yega na un akuerdo mas lié posibel. Awe a tuma lugá un konferensha di prensa ku e ministernan di e asuntunan den eksterior. Nos ta pasa mesora pa e informenan. E enkuentro di awe ta pa Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Hulanda interkambiá di opinion riba temanan di relashon eksterior ku ta regardá nos tur komo paisnan den Reino. Den e reunion di awe merdia nos a toka entre otro e tema di Venezuela. Nos a palabrá ku nos lo kontinuá ku nos kombersashon ku Venezuela pa gradualmente habri frontera. Ku Venezuela nos lo palabrá e kondishon pa di kual esaki lo tin ku sosodé. Ya kaba nos a manda pa Venezuela invitashon pa bini huntu i asta mi a ofresé pa tene e siguiente reunion ku Venezuela aki na Kòrsou. Tambe nos a toka e tema di impakto ku e guera na Ucrania tin riba nos sociedad en general cu ta trece subida di prijs di crudo y productonan den supermercado. Nos tur nota di costo di bida ta bira mas caro. Ademas a intercambia tambe e crimen organisa transnacional y con den Reino nos mester traha hunto pa combati esaki. E reunion tabata uno hopi ameno y constructivo caminda nos a haci cierto palabracionnan. Mi ta sigur ku huntu nos lo yega na resultadonan konkreto na benefisio di nos tur riba e tereno di relashon eksterior aki. Minister Holandes di Asuntunan Eksterior Wopke Hoekstra tambe a sekundá Prome Minister Pisas riba e tópiko di Venezuela aki bisando ku pronto lo mester kuminsá ku e kòmbersashonnan tékniko ku Venezuela pa sa kon lo por habri bèk gradualmente. Over de interne situatie daar, de betrokkenheid van de internationale gemeenschap en ook de erkenning dat de relatie tussen Venezuela en het Koninkrijk in de nabije toekomst complex zal blijven. Er zijn veel bilaterale belangen die we proberen te behartigen. Uh, bijvoorbeeld het gefaseerd en gecontroleerd heropenen van de grens, die overigens Venezuela zelf in februari 2019 heeft gesloten. En de verwachting, en dat werd zo even ook al gememoreerd, is dat we op relatief korte termijn met technisch overleg met Venezuela kunnen beginnen of kunnen hervatten, zou ik eigenlijk moeten zeggen, om af te spreken hoe een geleidelijke opening, want daar zal het over gaan, dan zou moeten plaatsvinden. Mas aleu Minister Pisas tambe a toka e punto di e detenidonan di Kòrsou será na Venezuela i ku ainda no por logra nan libertat. El a bisa ku ta kanando e kaminda pa sa e proseso i atendé ku e asuntu aki. Afrika, nos tur sa e situashon ku ta un situashon ku a trese hopi doló sigur pa ku Kòrsou. Nos a trata den komienso sigur pa yega na e outoridatnan venezolano. No ta, nan no tabata riba speaking terms. Awor aki nos tin bisa ku honor òf ku plaser ku a hasi, a haña un apertura. Pasobra awor aki e kansier ku tin ta wak e kosnan otro. Ya kaba ayera Consul of den kaso aki embahador a haña chèns di bai haña akseso na e promé. Detenido, anto mañan ku Dios ke e ta bai na di dos. Anto einan nan ta kuminsá e proseso pa nos por sa e situashon na su totalidat pasobra no ta tin bista di dje. Pasobra nan no tabata duna informashon. Awor ku nos ta bai haña bista, anto e bista ku nos tin esei ta bai manera af den e kaso aki señor Hoekstra a bisa ku nos ta bai trata pa haña sa kon e proseso ta, ku e proseso ta kana bon òf nos ta bai bringa pa nan libertat. Esei ta lokual nos a bisa ku nos a Yega na dje awe ku nos a kombersá intensivamente pa wak kon nos ta por hasi deal ku e situashon aki. E ta e ta lamentabel, e ta tuma tempu, pero e tempu ei ku el a tuma tabata debí ku no tabata reakshon di parti di outoridatnan venezolano. Obispado di Willemstad ta kumpli ku reglanan i ta introdusí kambio di pastornan. Esaki teniendo kuenta ku e nesesidatnan di iglesia, parokia i e pastornan mes. Curtis Meres, kansier di Obispo di Willemstad, ta amplia. Básikamente, Obispado di Willemstad ta kumpli ku un dje normanan di Iglesia ku obispu tin posibilidat na kumpli kuné. Esei ta trata kambionan di pastornan den diferente parokia. E kambionan aki ta na desishon di obispu i tambe e normanan ku obispu ta usa pa introdusí sierto kambionan. Obispu di Willemstad semper a konsiderá ku e ta wak nesesidat di obispado, nesesidat di e diferente parokianan i tambe e ta wak e diferente saserdotenan ku lo por duna un man na e parokia kaminda e ta mira un kambio ta nesesario. I mas aleu Pastor Curtis Meris a menshoná e shete parokianan ku ta bai konosé kambio. Pues e ta ménos ku mitar di e kantidat di parokianan ku nos tin. Nos ta kuminsá na promé lugá ku Pastor Raul Mercedes, kual ta pastor na Misa di La Birgen di Altagracia na Steenrijk. Pastor Raul a keda nombrá awor komo pastor di Parokia Spiritu Santu na Tera Kòrá i tambe atministrador di Parokia San Willibròder. Pastor Julio Briceño Ta pastor di Parokia San Martin de Porres na Sero di Papaya i atministradó di Parokia Spiritu Santu Tera Kòrá. Awor Pastor Julio a keda nombrá komo pastor di Parokia Hesus Miserikòrdioso i Santa Teresita na Wishi. Pastor Juan Sanchez Usme ta un pastor ku awor no tin un parokia, pero a keda nombrá i konfiá ku e Parokia di La Birgen di Lourdes na Brievengat komo atministradó. Pastor Israel Gonzalez ta un pastor ku ta asistí Pastor Pedro na misa di Jandoret na Kapèl di Boka i tambe na misa di San Willibròder. Awor e ta keda nombrá komo pastor di Parokia San Hudas Tadeo na Bonam. Pastor Ronald Kiban, kende awor ta pastor di Parokia La Birgen di Lourdes ayaná na Brievengat, a keda nombrá komo pastor di Parokia San Martin de Porres na Sero di Papaya. Reverendo Pastor Guillermo Ortega, aktual pastor di Parokia San Hudas Tadeo na Bonam i tambe atministrador di Katedral na Pietermaai, a keda nombrá komo pastor di Parokia di Steenrijk La Birgen di Altagracia i e ta keda atministrador di Katedral na Pietermaai. I por último obispo a ofisialisá e nombramentu di Reverendo Pastor José Sandoval komo atministradó na Parokia di Santa Famia. Global Entrepreneurship Week ta tuma lugá dia dieskuater pa binti di novèmber awor. Elgenia Pitanella, presidente di e organisashon ta splika. E siman eigenlijk si bo traducié na papiamentu lo bo traducié bisa un siman di empresario. Bo sa kon mi men? Empresarionan of di e entrepreneur. Anto den e siman ei eigenlijk e idea di Global Entrepreneurship Week ta un idea ku a bin djafó. Afó pa diesinku aña kaba. Nan ta selebrá, nan ta purba di selebrá durante un siman di novèmber pa hendenan ku por ehèmpel tin idea di negoshi òf esnan ku tin negoshi kaba pa nan negoshi bira mas grandi, anto esnan ku tin idea di negoshi pa bo wak bo mester kiko nan por try out, bo sa purba tòg pasobra tin hopi hende Tin gana di lanta negoshi, pero e pida ku nan tin miedu di dje ta, bo sa, nan tin e miedu pa kuminsá algu. Anto den Global Entrepreneurship Week bo ta haña sa e ora ku, ey no, tin mas hende mes ku ku bo, ban purba. Bo sa, anto e ta forma manera un nètwèrk. Terminando ku e tópiko interesante aki, nos ta kambia tópiko. Den e análisis di polis di siman di diesshete pa bintitres di òktober por a nota un bahada den e diferente krímennan registrá. Mi kolega Tahiana Arroyo ta amplia. Polis a registrá i analisá e siguiente aktividatnan kriminal den e siman di diesshete pa bintitres di òktober tras di lomba. Pa loke ta trata kasonan di atrako, polis a registrá tres ku a tuma lugá entre sinku pasá di diesun di anochi pa bintisinku pa un di mardugá. Ladronisia di outo ku últimamente ta un doló di kabes a baha drástikamente te ku sero kaso den un siman. Kasonan di kiebro den kas a baha, ounke ku ainda sifranan ta poko haltu pa polis. Siman pasá tabatin diestres kaso i e siman aki a analisá i tuma nota ku el a baha te na shete kaso. Malechornan a logra kometé e kiebro dor di kibra hèkwerk i fòrsa porta den mayoria kaso. Kasonan di kiebro den negoshi a keda igual, ounke ku un a keda tene un intento. Durante siman tras di lomba tabatin tres kaso ku a keda registrá entre dos or di mardugá pa sinku or di meinta. Den mayoria kaso malechornan kibra porta i slòt den e kasonan ariba menshoná. Kasonan di kiebro den i na outo tambe a baha un tiki. Den e análisis anterior e tabata shete kaso i awor el a baha na sinku kaso. Nan a tuma lugá entre diesdos or di anochi pa kuater or di mardugá. Tabatin tres kaso di violensia relashonal ku a tuma lugá den e siman tras di lomba. Esakinan tabata entre mitar di diesun di anochi pa dies pasá di un di mardugá den bario di Noord Santa Rosa, Penstraat i Westpunt. Kontinuando ku un investigashon di un kaso di ladronisia riba Jan Noordenweg, outoridatnan a detené un hende muhé. Tagiana tin e detayenan di esaki tambe. Outoridatnan a realisá detenshon di un hende muhé relashoná ku ladronisia di outo i plantashon di marihuana. Esaki kontinuando ku investigashon relashoná ku ladronisia di outo ku a tuma lugá dia 25 di sèptèmber último na Jan Noordenweg. Awe den oranan di meinta, personal di tim di Chorraiden a bai den área di Flip na Bandabou i a deskubrí un vehíkulo kompletamente plumá ku a keda konfiská pendiente mas investigashon. Mas aleu e tim a konstatá un plantashon basta grandi di marihuana na e mesun adrès. Ku asistensia di e tim di narkótika a konfiská e plantashon di marihuana. Finalmente e tim polisial a hasi detenshon di un sospechoso hende muhé nasé na Kòrsou di 20 aña di edat na e adrès en kuestion. A presentá e sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku a ordená su enkarselamentu pendiente mas investigashon. Un suseso ku a hala hopi atenshon ayera nochi tabata na pòmp di gasolin Vandis na Maripampun. Un kliente su man a pega den su tanki gasolin. Ban tende i wak kiko a pasa eksaktamente. Na pòmp di gasolin Vandis na Maripampun tabatin un kaso ku a hala hopi atenshon ayera nochi. Te ainda nunka nos a tende di algu similar. Un shofèr a bai ku e gasolin pero aparentemente e pipa ku ta kore den su tanki di gasolin lo mester a lòs. E shofèr a bai tene esaki pa mand'é bèk na su lugá pero algu a bai robes i e shofèr su man a keda pegá den e tanki di gasolin. Polis i tambe brandweer a presentá na e sitio pero pa nada di mundu no por a saka e hòmber su man. Úniko opshon ku a keda tabata di kòrta e vehíkulo kaminda e tanki di gasolin ta pa asina por a saka e hòmber su man. Ora a logra kòrta e vehíkulo, a saka e parti di e tanki di gasolin kaminda e hòmber su man tabata ainda pegá den. Despues a pone riba suela pa a kaba di kòrta e tanki i libra e hòmber su man. Un situashon ku sigur a hala hopi atenshon ayera nochi na Vendis na Maripampon. Awe partnernan den sektor turístiko a duna un presentashon riba e desaroyo turístiko na Kòrsou den e promé tres kuartalnan di e aña aki. Den un palabra, un desaroyo stabil. Asina Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Risraldo Cijntje, a duna di konosé. E sifranan ta realmente alentador. Un aña kaminda nos a mira un kresementu enorme i e pilar ekonómiko aktualmente di Kòrsou e suma stabil, kaminda realmente turismo eigenlik ta lokual ku ta tene kabes di nos pais riba awa. Nos a enkontrá den pasado diferente reto, nos tur sa, tin bia mi tin moeite mes pa papia over di covid, pasobra ta un dje retonan ku kada bes nos ta trese dilanti, pero e reto aki a siña nos kon nos por bira muchu mas resiliente i tambe kon nos tin ku traha pa krese. Anto esei mi ke paga para un tiki ketu na dje awe, kon e sektor aki a krese, kon esnan ku ta traha den sektor aki a bira mas uní pa di tal forma nos ban traha pa Kòrsou i nos a logra i mirando e sifranan ku e sektor tin awor aki riba mesa. Pero ketu bai. E ta keda un sektor ku tin hopi desafio riba dje. Últimamente nos a mira tur lokual ku ta sosodé riba e e parti mas grandi, laga mi bisa e sektor, ora nos ta papia di turismo den su totalidat, e sektor di Europa ku dos kompania eigenlijk privá ku ta komandá e ruta aki ku ta hopi importante pa nos, un di nan a kòrta ku 50%. Esei ta trese otro challengenan pa nos, pero tur challenge, tur reto, e sektor di CTB, tambe meño, nos ta sali pa nan i nos ta keda bringa firme pasobra challenge ta trese oportunidatnan nobo. Hans Slier, presidente di CHATA, tambe a mustra riba e desaroyo positivo aki pa e sektor hotelero. Den e di tres kuartal di e aña aki Kòrsou a konosé un okupashon di hotèl di 70.2%, kompará ku aña 2021. Sinembargo CHATA ta señalá un problema serio ku ta hende bon pa traha den e sektor aki i ta pidi pa tur partner huntu ku gobièrnu pa traha riba e problemátika aki. Daarnaast is er nog een andere uitdaging. Zoals u weet zijn we al een hele tijd bezig samen met de overheid en het CTB om de workforce uit te breiden. We hebben een constant tekort aan goede arbeidskrachten in de hospitality. En dat is niet alleen de hospitality. Ik hoor ook van mijn collega-voorzitters van andere brancheverenigingen, met name de bouw, dat ook zij een enorm tekort hebben aan werknemers. Aan de andere kant zien we nog steeds een stukje werkloosheid. Maar wij zijn ervan overtuigd dat die werkloosheid een vertekend beeld is. Want als we kijken naar de alternatieve accommodaties, wat ongeveer de helft van alle accommodaties is op Curaçao, dan werken daar natuurlijk ook enorm veel mensen. Maar dat is een helemaal grijs en zwart circuit. Dat proberen we op dit moment samen met de minister van Financiën en het CTB aan te pakken. Maar op dit moment werken daar nog heel veel mensen die in het illegale circuit werken en dus niet beschikbaar zijn voor de gewone hotels. Wat we ook doen aan werving en selectie en aan opleidingen samen met de overheid en het CTB, op korte termijn is dit niet in te vullen. Als land dat we maatregelen moeten nemen en moeten proberen dat de bevolking niet verder blijft dalen, maar dat we een gecontroleerde groei krijgen van de bevolking. Gecontroleerd omdat we dan kunnen kiezen wat voor mensen, met wat voor achtergrond, wat voor opleiding we toelaten. Net als bijvoorbeeld Canada, waarbij we weer in een positieve spiraal komen en niet in een negatieve spiraal waar we nu in zitten. Wij als CHATA vragen onze sociale partners om daar samen met het bedrijfsleven over na te denken hoe we dit gecontroleerd op een goede manier kunnen doen, zodat de economie en de maatschappij weer positieve groei kennen en de welvaart voor ons volk op Dushi Curaçao kan toenemen. Bedankt voor uw aandacht. Pa loke ta trata e problemátika di trahadó pa traha den e sektor turístiko, Minister Cijntje a duna e siguiente komentario. Bo sa ku Minister di SOA tin un ròl hopi importante den esaki, pero ta p'esei mes nos a kuminsá ku e proseso kaminda nos ta duna e herbijscholing na nos hendenan lokal. Pero e ta algu konsiente, enton ta algu ku nos tin ku ban hiba na diskushon tambe den pais aki, mirando kon e sektor aki ta bin ta krese, mirando tur e konstrukshonnan ku nos ta mira di kambernan di hotelnan ku ta bai habri binnenkort. Nos tin un Courtyard Marriott ku posibelmente ta finalisá pa habri su portanan, si no ta laat di aña aki, trempan di otro aña. Anto bo ta mira asina hopi desaroyo. Pues ta yega un momento ku nos tin ku yega na e desishon kaminda si e sektor i tur e proyekshon i nos a mira kon área di Karibe ta kresiendo i Kòrsou ke akapará i haña mas di e bolo aki pa e hendenan bishitá nos, esei ta nifiká outomátikamente ku bo mester mas tantu hende den sektor aki. Un tema ku no ta pa loko bo ta bai hasié, Pero ta un tema hopi necesario pa nos por cuminsa na papia riba dje anto pa nos por yega n'e formula concreto con pa hacié. Pero si bo ke un contesta kort door de bocht mirando e crecemento cu ta bin aki y mirando cu nos por yega cu nos lo tiene, nos lo tin cu busca hende si pasobra. Bo tin ku garantisá ku esun ku ta paga su sèn invertí akinan dor di bin buska un eksperensia ta haña tambe un servisio adekuá. 418 persona anónimo a forma parti di un enkuesta ku Fundashon Maneho pa Adikshon a krea pa a sa mas tokante uso di alkohòl. Awe e sifranan a keda publiká. Manager di FMA Oosterbeekstraat Verda Betrian ta amplia. Nos tin hopi tempu eigenlijk sin hasi enkuesta òf haña sifrasnan over di uso na Kòrsou. Anto e aña aki dor ku nos hasi bintisinku aña nos di e e bo mester sa di kiko bo ta papia si bo ta bintisinku aña bieu. Dus nos a bin ku e idea ora e bèrdat pa hasi enkuesta. Promé tur hende tin di kouteloso pa yené, pero a bai bon tòg. Nos haña 418 persona ku a duna kontesta ku ta sufisiente pa por saka sierto konklushon afó. Nos ta tin hopi mas tantu hende muhé ku a kontestá nos enkuesta. Esei ta un kos ku nos a Tene kuenta ku e tambe di un banda kon ku bai bin aparentemente hopi be hende hòmber no ta kontestá enkuestanan fásil online. Anto si mi no ta erá tambe nos demografia na Kòrsou tin tin mas tantu hende muhé ku hende hòmber tambe den. Den e enkuesta aki en prinsipio nos enfoke lo tabata alkohòl. For di e enkuesta tambe a sali ku alkohòl ta e supstansia mas tantu usá òf ku a yegi eksperimentá kuné na Kòrsou, kompará ku e otro supstansianan manera marihuana, kokaina, beis. Alkohòl tabata unu ku duidelik a sali ku ta algu ku ta wòrdu usá hopi akinan na Kòrsou. FMA ta un sentro ku ta duna tratamentu i ayudo pa ku e problematika di adikshon. Betrian ta splika ku nan ta spera di por logra traha un plan pa kon por traha riba e kostonan ku adikshon ta trese kuné awor ku e sifranan aki ta konosí. Komo FMA nos ta un sentro ku ta duna tratamentu, duna ayudo, duna Komo di bisa, nos ta varia riba área di konosementu di tur problemátika di adikshon. Ku e sifrasnan aki nos lo ke motivá pa nos haña mas supsidio pa por hasi òndersuk un tiki mas amplio riba e problematica di uso. Kòrda bon, esaki ta alcohol so, pero tin yen otro substancia tambe ku ta wòrdu usá. Nos no a wak kon e kombinashon di uso di sierto substancia ki influencia esei tin. Tampoko nos no a wak na kiko e uso ta kosta komunidat. Anto mirando kuantu hende ta usa, mirando tambe e sifrasnan ka sali di e persentahe ku e uso ta influenshá sierto área di nan bida, sea ta trabou, sea ta familiar, sea ta laboral, tur eseinan tin kosto pa pueblo di Kòrsou. Dus lo ta bon si por bin mas informashon tokante kiko e kostonan aki ta, anto pa asina por traha un plan pa kon bai traha riba esaki. I nos ta kambia di tópiko pa un tópiko festivo. Misa di Santa Maria a kumpli 175 aña na ougùstùs ku a pasa. Henter aña ta selebrá e echo memorabel aki huntu ku tur parokiano den diferente aktividat i selebrashon. Jacqueline Seintje Mambi, lider pastoral Famia Santa Maria, tin mas informashon tokante esaki. Nos tabatin diferente aktividat kaba Un di nan tabata un konsierto ku nos a organisá. Despues nos a organisá tambe un aktividat pa hende grandinan ku a bini sosialisá huntu papia tokante di tempunan aya kon nan tabata karga blòki i kosnan bai misa kuné. Anto awor aki nos tin un marshe. Nos ta bai organisá djasabra awor un marshe. Esaki a lanta di un parokiano ku ta bisa ku su wela tabata hopi involukrá den misa. E tabata limpia misa I sa hopi kos di misa, anto el a fayesé, el a laga hopi di su kosnan atras. Anto e señor a pidi si nos por bai, e por bende e e lokenan ku ne wela a laga atras, anto e ta tuna donashon na misa. Anto i nan lanta idea, awel ban organisá un marshe ku tur hende ku tin produktonan, pastor a fasilitá vooral esnan laga nos bisa ku no tin masha bon entrada, Ta bo oportunidat pa bin ku loke ku bo tin, anto nos ta bai bende nan e dia ei i tambe e parti kulinario nos lo pone atenshon na dje. Dus pa mi komprondé, un parti eigenlijk, vooral di e persona ku bin ku e idea, su un parti ta bai komo misa, pa misa, kontribushon pa misa. Di e otro personanan tambe. Nos ta verwagt un kontribushon boluntario di nan, anto e parti kulinario kaminda nos lo bende kuminda etcetera, esenan tur ta ganashi pa misa. E dia ei trouwens mi tin bisa nos a kuminsá ku misa parti mahinta, dies or di meinta, anto enanan e señora Ana lo konta di Shontida, Ta p'esei e marsha yama Shontida, lo e konta ken ta Shontida, anto dikon nos a bin riba e idea pa organisá un marsha Shontida. Sentje ta sigui splika ku tin mas aktividat i fundraising e aña aki ainda, paso e gastunan di mantenshon di misa ta basta haltu. En bèrdat no ta esaki ta último aktividat, pasobra nos a focus hopi riba adultonan. Nos a focus riba hende grandinan, anto den fin di aña dor cu bo ta bay haña dianan di infancia di mucha, dia di famia, ta bay tin un bunita concierto pa muchanan. Nos a mira cu Angelitos a lanta bini ariba aden, anto mesora nos a acerkele cu nos ta bay tin un concierto a la mucha na misa di Santa Maria. Pero Pa mas detaye nos ta warda un ratu si. I tambe nos ta bai tin un fundraising den december ku ta un bon kuné. Esaki tambe atrobe ta pa nos hendenan ku gusta e tipo di aktividat aki, ku nan ta bin hunga nan bon kuné i e kontribushon ta pa misa atrobe. E mas ku klaru, tur hende ta liber pa duna un kontribushon durante henter aña òf sobrá parti di aña ku a sobra aki tambe pa yuda pa mantenshon di misa. Korekto, sigur sigur nos lo apresiá esei mundu, pasobra ya nos a fèrf nos misa kaba, Nos tin mester di un mantenshon hopi grandi pa e dak di misa. Nos ta purba ku sèn ku parokianonan ta duna na kolèkta etsetera, pero e no ta yega. E e gastunan ta hopi haltu, pues nos lo konta ku kontribushon di Unitur ku ke koperá ku nos misa di Santa Maria ku ya tin 175 aña riba pia riba e seru rotondo aki. I nos ta kambia di tópiko. Prome Minister Gilmar Pisas a splika ku e posibilidat pa operadó nobo pa CMC ta eksistí, pero semper bai ta wak lokal promé. No wak, no, kòrda bo no, ora ku bo ke tin un bista, ora bo ke tin un bista kiko ta pasa den bo CMC, uno, bo ta kuminsá hasi esaki, pero di dos punto ta bira tambe bo ke tin un bista internashonal kon funshonamentunan di instansianan afó ta ta funshoná. Wak, e e posibilidat pa un operador ta ei semper, pero semper bo ta trata di yega na solushonnan lokalmente. Wak, e e e e hospital su meta tabata ta praktikamente pa duna un servisio di kual e entradanan lo a wòrdu generá, anto esei no a tuma lugá. I ora investigashon awor ki tin bay saka afó, kiko ta bay hasi ku esaki? Den e kaso aki, kon nos hasi yega tòg na entradanan manera a palabrá? Anto kon ku bay bin bo tin hasi uso di di hospitalnan internashonal? Anto Hulanda, nos tur sa ku tin esunnan mihó den e dunamentu di servisionan aki pa wak kiko ta bay hasi. Pero nos no a yega ainda pa bisa ku nos ta bin un operador for di afó, pasobra esei ta den e parti investigashon. E regigroep tine tambe den puntonan di akshon Kon ta bai sania esaki pa generá mas entrada, anto por ta esei por redundá, pero n'e momento aki si esei no ta riba mesa. I for di Hulanda Ongehoord Nederland ta bolbe enfrentá un sanshon di NPO pa violashon di reglanan di prensa. E medio di komunikashon Ongehoord Nederland un bia mas ta enfrentá posibel sanshon pa violashon di reglanan di periodismo na Hulanda. E atministradó di media na Hulanda, NPO, ta anunsiá ku ta konsiderá pa bolbe sankshoná Ongehoord Nederland pa violashon di e kódigo di periodismo. Esaki pa motibu ku e media no ta koperá ku prensa na benefisio di interes públiko. Den e deklarashon, NPO ta referí na publikashon for di konteksto kaminda ta mustra hende di koló maltratando hende blanku. Ongehoord Nederland ta un media ekstremo derechista ku na vários okashon ta keda vinkulá ku partidonan anti-imigrante manera PVV di Geert Wilders i Forum voor Democratie. Segun Ongehoord Nederland e notisia a laga nan den shòk. Nan ta konsiderá esaki un atake riba libertat di prensa na Hulanda. Den luna di yüli nan a haña un sanshon kaba, 23 mil euro. E tabata E tempu ei pa publikashon di informashon falsu. Nan tin dos siman pa reakshoná promé ku NPO tuma un desishon final. Tambe for di Hulanda Marco Zalin ta informá nos ku un gran parti di Hulanda por a disfrutá awe di un eklipse solar parsial. Gran parti di Hulanda awe por a disfrutá di un eklipse solar parsial. Na skolnan rònt e pais, diferente mucha por a eksperensiá esaki pa promé bia. Un eklipse solar semper ta keda un eksperensia sensashonal. Asta ora ta trata di unu parsial manera nos por a mira awe na Hulanda. Muchanan ta esnan ku mas a gosa di e fenómeno natural aki. Kaminda luna ta pasa entre nos planeta i solo tirando un sombra ariba partinan di nos planeta. Na e Observatorium Sonnenborgh na Utrecht, públiko por a opservá e fenómeno di aserka via di nan teleskop. Muchanan sin duda a disfrutá mashá. Ku informe di Marco Zani aki for di Hulanda, nos a sera nos edishon di awe. Danki pa bo atenshon i kòrda ku mañan den bo korant Extra tin algun di e notisianan aki i hopi mas. Tambe kòrda riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Manera semper tabata un plaser informá bo i mi deseo ta pa bo pasa un felis anochi.